Karapayım kalıptı bine baklavmen baklap oturatın kuk korga organlarının kızmetkerleri yendi özlerine kameranın baklavmen jumstevge tura geledi. Olardın her bir sereketi taspalanıp, qimarattın kireberisinde online körsetilip turadı. Kerek deseniz, polisiyelerin kabinetine ornalaskan kurulga arkılı dıbısı da estuge boladı. Bu bine kameraların ornalastıru maksatı jemkorlıkka jol bermeu jene zandı saktau maksatında iske asırılıp jatkan iş-şaralar. Pagondaların jumıs orındağı bine baklau kameralar Türkistan oblısı boyunca әзірге Түлкібас ауданында ғана орнатылыпты. Жауапты өкілдердің айтуынша алдағы уақытта барлығы бақылауға алынады. Айта өтейік, бұл бастама ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасының аясында жүзеге асырылып отыр. Халықтың бұл бастамаға қатысты ойында біліп көрдік. Көмектесу мүмкін, камера барлық жерге қойылса дұрыс қой негізі. Сонда ғана әділеттік болады ғой. Алам деген адам алады по-любому. Я өте дұрыс. Ал еліміз бойынша қанша бейне камера орнатылады және бақылау құрылғыларына қанша қаржы бөлінгені және де таспаланған видеоларды кім бақылап отыратын туралы арнайы ведомствоға сауал жолдаған болатынбыз. Алайда неге екені белгісіз, Ішкі істер министрлігі өкілдері бұл сұрақтарды жауапсыз қалдырды. Ғалымжан Кенжебек, Дабран Авдеев, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.